Minang. Sebaiknya kita bacakan surat Al-Fatihah agar acara ini berjalan dengan lancar. Amin. Dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadinya wala quwwata salihah ala hadratin Nabi. Fatihah. Waduh, kita di stalking, Bang. Ada apa, Bang? Jangan kena orang orang lalu kan tinggal omongan orang mah. Emangnya abang nggak tahu kalau ini hari Bapak lagi punya acara? Itu belum tahu, Bang. Bang, uang sebulan di rawa gantang sampai karung ambil santannya. Ini abang ini cangcing nyakop yang baru pada datang. Kalau ayah boleh tahu apa maksud sama tujuannya? Kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Bang Jai, kita ditanya nih, Bang. Apa maksud sama tujuannya? Itu belum tahu dia. Kasih tahu, kasih tahu. Eh bang, kalau kelapa diparut diambil santannya, bocah gue san jaten bawa selampe. Abang tanya kita apa maksud sama tujuannya. Nih, ayah emang rombongan besan ya sama Bang Jai, baru sampai. Abang bilang tadi bocah besan pejaten bawa selampe. Makan nasi uduk yang paling enak rasa salam sama alamatnya. Kalau ujuk-ujuk abang nganter rombongan besan yang baru pada sampai. Ayah belum denger bang, mana ucapan salam hormatnya? Astagfirullahaladzim. Kita lupa bang, rombongan kita ngucap salam bareng-bareng ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, salam tomat tiga ucapin. Nangkelan deh penting ditusuk. Lah terus salam hormat baru rame rame kita udah ucapin. Nanti boleh dong rombongan yang mau pada masuk. Lah, ntar dulu bang. Barangan dia bilang. Abang bilang tadi nangkelannya matang ditusuk. Ini tanah wilayah di Pondok Bimbing udah biasa bakar tulang di atas batu. Iya. Kalau ini ujung-ujung rombongan mau pada masuk, jobrakin dulu ya punya pendekar palang pintu. Ada palang pintunya, Bang. Ada palang pintunya Bang Jai. Cabut, cabut. Dobraknya. Bang, kalau di tanah ulek biasa bakar tulang di atas batu, iya. Potong cuping dari 100. Lah murah bener. Kalau kita nih rombongan suruh jobrakin abang punya palang pintu, iya. Kalau nggak keberatan abang tunjukin dulu abang punya jurus. Lah iya. Abang bilang tadi potong cuping bayar 100 tadi pasar Jombang ada jalan lurus. Kalau kita ini namanya ke Bekasi, lupa MKT suruh nunjukin jurus. Nih Bang, saya kasih tahu yang namanya jurus beksi. Mana orangnya? Waalaikumsalam. Ya bang, jangan banyak-banyak. Takdang nih pada nyontek, bukan apa. Itu jago udah madang belum itu? Lemes. Lemes amat. Bang, makan sekuteng di pagi hari. Hitam karena warnanya putih. Air datang kemarin nggak sendiri. Nih, Bang Jai juga bawa nih, pendekar dari sang yang putih. Turun bang. Turun yang kecil be bang. Masih dulu deh. Apa ini mau dia lebih kayak kita kopak kan disini. Assalamualaikum. Bang, jangan abang nih, rumahnya sendiri lawan sama dia. Curhat dong. Lawan sama dia bang, anak belakang bang. Udah, jangan banyak, takut nyontek. Hebat banget kayak macam mana itu? Bang, kalau kue cucur campur korma, buatin pantas baik kebaya. Syukur-syukur nih rombongan Bang Jai bisa abang terima. Buat pematas ya, no, udah dibawa sepasang roti buaya. Oh jadilah antara udah bawa sepasang roti buaya abang mau diterima bang. Lah, kudu bang. Bang, dengerin baik-baik. Bang, apalah arti sebuah nama nih orang gugup kelamaan. Rombongan abang bisa aja yang terima, asalkan nyangkupin nih, Bapak Janda punya persyaratan. Oh, jadi kalau mau dapetin perawan sini udah ada syaratnya, Bang? Udah pasti ada, Bang. Bang, kalau bocah gugup kelamaan, cubit pantatnya beda ngaku. Pas, Bang, punya pantatnya, Bang. Ini kalau umpama Bang Jas suruh nyukupin abang punya persyaratan, Iya. abang sebut atu-atu. Bang. Jangan syarat nih ya, Bang ya. Jago-jago abang kudu bisa ngedobrakin ayah punya pendekar palang pintu, Bang. Ayo dobrak, Bang. Tenang. Agak sabar ini Roman. Udah nungguin lama. Syarat yang kedua jago-jago abang. Emosi bener. Syarat yang kedua, jago aja udah pada usah ngaji. Insya Allah, Bang. Oh, Kalau Bang nanti Ahok nih. Ahok lagi. Bukan di penjara dia. Kalau gitu, ada kukusan di atas balai, itu lebih kan Cipati. Daripada yang diurus sampai terkesan bertele-tele. Iya. Apa tuh? Lah mendingan pendekar satu. Abang bilang tadi beli tembikar di Cipati, mau buat cerpen bijinya beton. Kalau abang bilang di pendekar mau kita adu, lah ayo rame-rame kita tonton. Buru. Udah kayak ini. Mana jago gua? Oh, lu bilangin titik kalah. Lu jangan malu-maluin. Kurang dong. Bang, lu siapa sih tadi tadi kakak pukul aku? Lu tahu? Aku tahu. Mau mantun ya? Keliling di kampung Ragel, makan pecel sampai dumeler. Nih, kenalin nih sama Bobogel yang bisa jalan di atas air. Oh. Di atas air. Orang sakti jalan di atas air. Bang, lu jangan sombong dulu. Lu punya nama, ayo lu punya nama, Bang. Kecaplin sama Aki-Aki. Diajak muter-muter nyari cilok. Perkenalin Bang, nama gue Fikri jauh retang selalu bisa muterin golok. Nih, muterin golok nih. Ah, orang kayak elu. Muterin golok mah nih begini nih, bukan dapet begitu. Lu malu-malu gua bae lu. Pengibing namanya itu. Berantem. Lu malu-maluin bae lu. Jauh di bawah sini kalah juga. Gimana itu mau mau masuk? Timbang lawan Jawara FB abang. Jawara abang udah jatuh. Pulang lagi, pulang lagi. Ini bocah jatuh lantaran kagak pegangan. Bang di sini mau ada tiangnya. Lah emang abang nggak ngerti? Nih, di belakang ayam tuh banyak. Jago-jago ban sohor. Ngaku-ngaku bang dia. Bang, syarat 5 waktu salah satunya bisa dikosor di kancing baju dari Cibato. Abang bilang itu jago-jago pada sesohor. Lapan aye lihat tadi di pojokan kencing kagak pada cebok. Kita dikatakan bukan cebok ya. Kasih tahu bang. Hei bang, kalau cilincing udah gerobak lanjaran, kacang disenderin. Lah terus? Abang kata kita kencing udah nggak cebok. Lah emang? Lah kan abang yang ngajarin. Oh, abang yang ngajarin. Lah ada kata-kata kalau emang abang lantaran apa sih rame-rame datang kemari? Dia nanya lagi ke orang baik. Lah udah datang pakai surat. Kemari. Kasih tahu ya. Tenang bang, saya belain. Eh bang, kalau bukan kelapa buah yang baru dipetik, kalau angkin dalam lemari. Lah terus? Kalau bukan lantaran empok, si Pak yang paling cantik, mana mungkin nih bang dia datang kemari. Oh. Perempuan. Kalau orang tahu kalau masih Paul punya kedua. Tadi gimana sih? Abang bilang, bang, burung nuri terbang ke atas awan, terbangnya tinggi sudah ditangkap. Abang bilang kemarin lantaran posisi yang paling cakep, emang di kamar abang udah ada yang cakep. Kata-kata bang, Iya. bukan burung nuri sudah ditangkap, biar dia hidup di jauh jendela. Iya. Bukan disebut karena cakep. Emang jodohnya udah sama dia. Oh jadi udah pada berjodoh? Udah berjodoh, Bang. Bang, kayaknya ini urusan terkesan bertele-tele, Bang. Iya emang. Gimana kalau pendekar aja kita adu? Jadi Bas, saya bakal bang dobrakin nih malam itu. Dia dulu, dia dulu. Ya, saya mau mantun. Itu bocah mulutnya penuh amat itu. Ngapain di situ? Eh bang, ada centeng dari pasar Kemiri. Beli sepatu sama lemari. Tas. Abang jangan anggap enteng rame-rame datang kemari. Nih, joprakin dulu palang pintu yang ada di mari. Ada palang. Sanggup ora bang? Gua balas pantun lu. Bang, terang-terang obor bambu lebih terang obor belarang. Jangankan palang pintu, palang kereta gua dobrak. Bang, nyari gua habis petik muni warna hitam. Gua kemari gua bagi-bagi. Nyari kan lu gua ingin berantem. Emangnya lu berani? Mending lu pulang ambil bakul. Gua kemari gua taruh Nah, kotor kan lu bakul. Lah, katanya suruh ngambil bakul. Nih hari kan gua kasih lu kan gua pukul. Mana? Ah, nantangin bang. Oh. Ronaldinho. Lagi. Jangan badan doang lu gede guguk lu. Rambutnya cacingan lu kalah. Gede guguk. Bukan cacingan bang. Ah, gede badan doang. Tenang, ini ada ini bang nih. Golok. Mundur, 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 mundur. Aduh, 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 aduh. Berani orang lu. Hajar lagi. Ya. Ajatin be bang ya. Iya. Kebal bang. Udah bang. Udah bang. Iya. Pergi lu sana. Bukan apa bang, dia baru punya BPJS. Anak yatim bang ya. Lah iya bang, masih jalan. Tuh bagaimana bang? Jago abang udah kalah tuh. Lah tadi dulu bang masih itu sama. Udah kalah lagi baik. Tuh sama udah main bola. Dia masih sama. Eh bang, ayo mau tanya nih, emang abang siapa yang tadi palang tentang bola gimana? Kagak kenal bang. Iyalah. Bang, abang kenal ini, Wahyu Subuh. Mantan jawara dari kita. Abang tahu kalau malam di langit ada bulan ada bintang. Iya. Abang dari tadi kalau ngomong suka menantang. Emang abang mau air masuk ke rumah tang? Masukin aja bang. Duduk lagi ya. Ada timbalan saudara. Apa kawan? Oh, nyarap jadi begini. Bang, bulan purnama di tanggal 1 kue lapis kue arisan. Kita padangin. Abang tulis nama abang satu persatu. Buat saya tulis di batu nisan. Bang, tuh bang, Tukang batu nisan, baru Bang. dibilang begitu dong kakinya gemeteran tuh. Ya, Gemeter, bang. Orang kakinya gemeteran. Sarapan. Orang kaci, orang kaci, orang Nih, abang denger bebek. Burung puter mati di dongdang, dikuburnya di dalam lubang. Iya. Badan air gemeter bukan lantaran abang, lantaran banyak anak perawan yang dari tadi pernah memandang. Oh, abang lihat dong. Gua tengok dulu. Ada timbalan saudara. Bang, ada cendawan dalam dangdang lama-lama jadi benalu. Abang bilang lantaran banyak anak perawan yang dari tadi pada memandang. Emang, akan perawan tempo dulu. Ini bang. Mirip banget ya. Bang, di Palmera banyak Cinanya orang keder minta anter dia. Itu yang pakai baju merah siapa namanya? Mana? Yang ini nih, nih. Kemono dia. Lu. Ini. Jal, lu dipanggil. Saya. Jangan takut. Bergerak gua gampar. Galak banget bang. Makan bakar kali ya. Dok, lu sini lu. Makan kelenjeng kali. Ah. Gua kalah. Lu tahu bang? Orang kenal. Orang kenal. Kasih tahu bang. Kan sekampung. Lah orang tahu gua mah. Es lilin jangan dijajal, banyak-banyak konten yang nyariin. Lah iya terus. Iya, itu tadi nama Erja, banyak ABG minta pacarin. Iya. Pada buta kan tuh ABG. Rem. Bang ke Jakarta lewat Cikini, metik kelapa di Cimanggis. Sengaja bang gua ada di mari, mau jagain posipa yang paling manis. Oh, itu temannya apa sih, Pak? Yang posipa. Eh, kenapa bule? Sama baik. Jabanin. Nih, jotor sohor. Ngaku-ngaku, bang ambil wudhu di waktu johor, bersih kaki jangan sampai kotor. Di kamar abang boleh bang kotor sohor, tapi di sini bibir abang yang pijontor. Ambil kelapa di pasar Jombang, ikan batin ada di juara. Abang kalau ngomong jasa sembarang, pelototin ingus abang boleh beras. Inggris lu beleberan. Bang, semuanya gedenya bohongan, kalau yang rusak abang buangin. Nih, Ayo cepet-cepet jangan cepet-cepet abang bisa ngalahin. Bukan masalahnya mau ngalangin, Bang. Apa? Ada syaratnya. Apa, kawan? Bang, layang-layang dari Cisauk, Gambang Kromok udah masih ada gendang. Iya. Kalau emang abang udah masuk ya, betul yang punya dandang. Ganti bang, dandang doang. Ya, Bang. Di sana maksudnya. Ya lah, di pasar udah banyak. Kembang laja dalam lemari. Tolong sebut sih bang kalau udah. Datang kemarin mau sengaja. Kemarin betul punya dandang. Oh. Jadi ini mah. Ya, Bang, Bang. Timbang dandang doang dah. Di pasar banyak. Weh. Gimana sih ya? Ya Allah. Ya mau lu dah. Pukul lu. Ada babanya. Gregetan mah mukanya. Kalian kalian bawa pulang. Kenapa? Ada babanya ini. Habisin barangan lu. Tuh, Bang. Bagaimana, Bang? Jangan gua abang udah jatuh semua tuh. Dandang berebut. Iya, Bang. Wah, ingat banget kalau mau sulit pelan pakai gergaji. Syarat yang ke-1 udah abang sanggupin, syarat yang kedua jago abang belum bisa lagi. Oh iya. Syarat yang kedua, Bang. Yang kedua, Bang ya. Iya. Lupa kali. Dantain, Bang. Santai ya. Bang, apa Bang? Kan depan dong. Taruh meja atas rodanya. Biar di acara lebih afdol. Tolong dah abang baca aja doanya. Kalau dorong meja rodanya, naik bendi lu sejalannya. Iya, Bang. Kalau abang suruh ayo baca doanya, ini Pak Guru Sadi yang punya urusannya. Pak Guru, tolong bacain doa. Minta dibacain, Nono. Mari ya saudara-saudara semuanya, agar acara ini berjalan dengan lancar, kita baca Al-Fatihah dan niatkan mudah-mudahan acara ini dapat berjalan lancar dari awal hingga selesai. Al-Fatihah bil qabul wa tamam kulli wa maqmul ila hadratir Rasul Sayyidina Muhammadin Mustafa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Fatihah. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bi mu'jizatil Fatihah ya farijal ham ya masifal gham ya mali abdi yaghfir wa yarham ya dafi'al bala ya Allah ya dafi'al bala ya Rahman ya dafi'al bala ya Rahim da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatu fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Tuh, Bang, bagaimana, Bang? Doa jago pada berantem udah semua, Bang. Iya, Bang. Bangke bukan sembarang bangke, pene aku kayak alam. Iya, Bang. Bangke bukan sembarang bangke, Bang. Bangke yang begini nih yang di Arab. Iya. Berarti diterima nih, Bang nih, Bang Jai. Aduh, adonan terigu udah jadi bikin nasi suruh masuk dan tuh rombongan yang tadi menunggu karena di dalam pengantinnya sudah menanti. Oh. Bang, masih ada satu lagi. Apaan? Ada syarat tambahan ini, Bang. Syarat tambahan. Kalau pisang batu kembangnya dua dibuang ke jalan pakai keraras. Kalau bang yang mau disayang mertua tiap bulan kudu beliin beras. Tambahan. Ada yang beras bang ya, kudu beras. Tenang, Bang, saya belain. Iya. Sawahnya dibeliin, sawah. Bang, kalau abang nabung dari kelaras, apinya mati tolong tiupin. Jangan kata tibang beras, minta mobil, rumah, apa be dibeliin. Oh. Rumahan. Buat jangan segala-galanya nih, Bang. Iya. Emang bahaya Bang kalau begitu, Bang. Lupa skrip. No, suruh ngobrol no. Bahaya Bang kalau begitu, Bang. Aduk-aduk adonan roti lagi. Aduk-aduk adonan terigu udah jadi bikin roti. Suruh masuk dan tuh rombongan yang dari tadi menunggu karena di dalam bapak guru sudah menanti. Jadi Pak Penghulu udah menanti bang. Udah menanti bang. Baik bang kalau begitu. Upin Ipin main di sawah kakinya patah sandung batu. Iya, Bang. Ayo ucapin wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masuk. Masuk.